Hello, hello, my dear friends. Ita ami video ekta itu bana ase. Itu video to ami Facebook te kinka star patai itu la video banai dia ase. To kunba to support kure, modot kuribole mon thake, star patabole mon thake hoile bi patabole najane, kinka star kine, kinka star send kure, itu khan najane manu bi thake itu pra. Hoi, apni khan sob manu jane ase, kinka kure jane hoile bi moi ekta duita manu nimite kunba to najane ke bi thake, etu pra moi etu banai ase. To etu video first pra last tak sai dibi, kile mane etu video te moi star kinka kinibo aro star kinka send kuribo, etu la Facebook te kinka kure la etu la banai dia ase. Etu to Facebook nimite ase. Etu pra first pra last tak sai dibi. Etu Facebook te aise aro Facebook Reels ase, to ete moi red color pra round kuri dibo, kote dababo etu comment te jabo de. Etu comment te jabo, to enka ulai ase. To ete comment te etu red star na, aro moi red pra round kuri di kena ase, yete jabo. Aro yete jaise koile enka ulabo, to etu red kuri kena thaka tu star nai, zero star, to yete kinibo lagibo. Etu moi red pra circle kuri kena ase, etu majo te ekta te dababo lage, to dabaise koile enka ulabo. To ete pra apni kiman la kinibo choose kuribo lage, 30, 35, 100, 150. To dabaile enka ulabo. Yate pra ami khan choose kuribo lage UPI. Ami khan GPay cholai ase na, Paytm, PhonePe, ki ki hoile bi yate pra ami khan choose kuri lobo lage. Ami khan choose kuri la piche te enika ulabo. Buy. So, buy. Ami GPay choose kurise aro buy kurise, to adding star to your balance. To etia GPay te aise, to moi la password khan to record kuribo napare. To etu khan password khan halise, to payment successful hoise. To success howa piche te adding star to your balance. To etia add kurise, to 29, 30 rupees la kinise, 29 paise. To 29 paise, to yate pra ami ekta comment kuribo, ekta star share kuribo, ekta etu add kurise, one star, star send kuri dise. To enka star tu enka send kuri kena enka manu ke modot kure. Aji la video tu iman tak ase, to morom pra subscribe kuri dibi, like kuri dibi, star send kuri dibi, aru see you next video. Stay safe, take care, bye bye, see you soon, love you all.